واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. لما فرفا جلبنا وندي يقولنا صفا جلودا باه نير بين وانزت وكفا جلي ما انت كم ترى كبي رلا ما تزوني ورمين ربا وصولات العلي لركوتن قرجو سبا للإمام كان محمد صلى الله عليه وسلم ينا زكرم لا صحاب سي لا تابعون دمبا wani rogr poore d pʋgda mabisa fãa gill sẽn yaa wat ba ne d soaangã beelg la pʋʋsgo n kʋt soaba t'a tɩlgdo la a yolsdo la a paasda albarka wakat fãa gilli tɩ d sega t'a bũmda zaabra wala sẽgeneg soogẽ sak sẽn boond tɩ tɩba tɩ sababa yaa karen-doog pãsbo yaa école franco arabe n be wala tɩba pʋgẽ wã bãmb me yãka rũnd zaabra n yaa dimanche rar zaabre yaa zoe kiuga rasem piila a wai yʋʋm 320 wa t'a zemsda wala zulqaada wa rasem 14 zaabre yaa yʋʋm 194 yembre yɩt n tʋm alayhi salatu wassalam hijira wa tɩ rũndã seg taabã me yaa sẽn na n yãnse la b kõ kamba la b leb n vẽneg yʋʋmdã pʋga karen-biisã sẽn paam bõe-yĩnga la bãmb me n deeg bũmb ninga tɩ pʋʋs Wẽnnaam baraka ne Wẽnnaam sẽn yʋl seg taabã n kõdo leb n bot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n zãma wa fãa gil ne laafɩ la d sẽn na n tẽegd meng la tẽegdmã bisã fãa gil tɩ yaa watba yaa d bãng tɩ korenga a yaa bũmb ninga sẽn yaa wʋgr yẽgre tɩ ninsaal sãn dat n yɩ wʋsda la menga leb n bas wʋsd ne dũni rãmba rallame t'a menga yɩ kaamda yaa rẽ n kɩtɩ d na n yãame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam sayyidul murabbin sãn yetɩ wʋsd wʋsd fãa gil zu-soaba yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam rẽ kɩ tɩ nabiyaam meng sẽn na n wa wa nabiyaam ba wa ne zɩɩlem wa a ba wa ne zondlem ye tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam waa ne bãngre a waa ne vẽenem n na n zab ne lika la la n zab ne zɩɩlem yaa rẽ n kɩ tɩ yaoolem rẽenem aya rãmba n sig tɩ n tʋʋma nengã alayhi salatu wassalam yaa bãngre la kaalem yella b gomda tɩ bãngr n be zĩig ning me ãdem-bi yaa yĩmda rallame tɩ fo zaminmã ne bãngrã ne kaalem b yiibã tũuda taaba yãmba ne donc yaa rẽ n kɩt me nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeele neere ka wat n be yẽ zãma wã pʋga nebã sãn maan yɩɩd ne bãngrã ye la wĩng me ka bak n na n sẽen zãma wã la wa dũni yaoogo tɩ nebã sãn wa tʋg n zɛɛ n bãngrã la basa baoobã tɩ kʋɩ kẽba tɩ b lebg n kẽ dũni zɩɩlem na n wilg la yaa rẽ n kɩt hadis rãmb waame nems ka tɛk n wilg tɩ dũni pa yikdi hatta yurfa al-ilm wa yathbut al-jahl hatta tɩ wa tʋg n zẽk bãngre b na n zẽka bãngre n bas neba tɩ zɩɩlem na n tab n maa bala bãngr sẽn ka yaa zɩɩlem n be zɩɩlem n wa zĩig ning me bãngr loodem wiiga pa tõe n na n taab ye yaa rẽ n kɩt alqur'ana pʋgã Wẽnd meng pẽga bãng baoodba la a leb n na n zẽk b daraja dũni kãnga fo sã lislam mi tɩ yaa daraja tɩ Wẽnnaam wela fo wãsdem kam sʋka fo sã n leb yaa lislaama n leb n tɩ be yẽgame n na n bao bãngre yẽ me ket n yaa daraja tɩ Wẽnd sẽn na n leb n zẽk rẽn kɩt Wẽnnaam yeele yarfau llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat tɩ Wẽnnaam zẽkda neb nins sẽn kõ sɩda n yɩ yamar n kõm pʋgã Wẽnnaam na n zẽka b daraja wa dũni bala alkiyama la ãmba neb nins me sẽn leb n kõ sɩda tɩ bãmb pʋgẽ wã n leb n yẽg meng n na n bao bãngra b na leb n welga bãmb zal n leb n zẽk bãmb daraja rãmb yɛsã donc sãn mikame tɩ yaa wotone bɩ ned fãa be yẽga menga zem tɩ fo yaa nin-kẽema zem tɩ fo yaa pʋg-yãnga zem tɩ fo yaa ned sẽn ket n tõe n yẽg ne bãngrã baoodo tɩ ned ka be n yõsg bãngr baoobe ned ka be n yõsg bãngr baoobe d gomda wakat fãa gilli tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam sẽn wa n wa wa n mikame tɩ sahaabsã pʋga wʋsgã fãa yaa rasãmba la nin-kẽem me n zĩnd be wa nin-kẽem me zĩnd be t'a yʋʋm 90 n darem labda. La pa yɩ dũni rallame tɩ wʋsg alqur'ana gilli tɩ b yeele bãngr yaa bõe sayyidul asr raab meng yẽgre bãngr yẽgre yaa bõe yaa fo meng sẽn tar loɛɛ wãag la raoodo t'a décision tõe yetɩ m na n maana woto fo ning fo yam n dat bũmb wakat wo ye la fo sãn ka rat bũmb a yaa toogo t'a bãne la fo sãn yik n dat wa gii tɩ raaba yaa gii wa ne zagma wa la fo sãn ka ra dat n modg fo fo kẽnge fo getame tɩ ya makra tɩ m fo wa donc a zalika bãngrã me yaa woto bãngrã fo sãn data ka be tɩ mam yaa korre mam zɩlem da pa yaa zɩsame mam yɛla waoogame a fo na yã vɩʋg n ba wa la sã wa mik n mosã tɩ fo karata bala a yaa lebgra toore fo yaa yẽ kɩt mosã tɩ bãngr ya zu-noog sore bãngre a yaa bũn ning sẽn ya zu-noog sore tɩ ãdem-biig sã wa be a pʋgẽ me baa sẽn kaoogda yaa zu-noog sorba la sẽn be wa jambane yaa rẽ kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yel hadith n maneg pʋga man kharaja fi talab al-ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a tɩ neda sã n bʋga dʋk n yi n na n tog n bao bãngre b yeelame t'a bee wẽnnaam sora pʋgẽ zabr jihaade sõngr wẽnd dĩinã la a leb n zabda soetãana ne meng yõora hata wa tog n lebg wã donc fõ n yi wa a baa yɩ karen-saamba wo n basa ba yir n wa me ka karen-saam bee jihaad karen-bi n basb zagsẽ yaa woto fo ma zag-soab me sẽn dɩk biig n wa ninga fo rɩka a biiga n tog-log ning sẽn na maneg fo bala dũnb ne yaa sẽn yeela biiga tõe n wa arzɛka n tog n maneg fo yella ye a maneg fo yella yaa sẽn gʋls maka la a me roto gãande la a kʋ fʋfre la a fẽ meng la sẽn pa tõe n dag n kõ fala baa ye pa tõe ba sobra alkiyama ye la ãmba fo sã n dɩk f biiga t'a bãng wẽnnaam dĩinã bãng alqur'ana bãng nabiyaamã alayhi salatu wassalam sunna a na n yɩ sabab fo dũni wã menga fo dĩinã na manegame fo zak na n manegame alkiyam me fo sã n denga wẽnnaam ninga a sẽn kos wẽnnaam n kõ fo wẽnnaam neegdame tɩ d yã hadisa sẽn wa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeele ida mata bnu adama inqata'a amaluhu illa min salas tɩ ãdem-biig sã n wa tog n nan kaarem a yɛla gil fãa wãag n basa lame ra lame tɩ yaa yɛla tãaba taaba rẽndmã yaa bõe sadaqatin jariya yaa sẽn na n baa wala sãra zoɛtga a sãn bas sãra zoɛtga fo sela tɩɩga fo me misri fo tʋʋ bulga fo maana bũmb n na n naf nebã gilli tɩ fo be wẽnnaam nengẽ t'a ket n nafd neba a yel-sõngame ket n gʋls dãmba tɩ fo be wẽnnaam nengẽ n baas rɩɩb yaa bõe aw ilmin yuntafau bihi maa t'a soaba basa bãngre tɩ b yõlg n tar n nafdẽ bãngrã me b zaalame tɩ an yakuna nafian bãngr sẽn nafd nebã n ka neb n lolg n baa bãngr la ka na la ka nafd nebã ye wala fo sã kara nebã tɩ wẽnd ka bee n dɩk ne no-kẽn kãnga fo namsa neba la saam nebã loɛɛga donc wẽnga me na n ket n daag fo wa dãmba ne la fo sã wa wilg nebã yɩɩga n lolg n bas tɩ b ket n zãmsd yɩl tɩ fo ekɔl la bõe me na n kell n taag fo wa ya wa neb me yẽk ligd n me wã bal zĩis wa nebã zãmsd balla la reemã wa tɩ be wẽnnaam nengẽ d ket n dat b wa ya fo n pʋd bal la kẽebr wa donc fo sã n bas bãng nafa tɩ yẽlg n nafd poorẽ dãmba n dar n dabda fo yel-sõmda pa na n wãag ye yaa rẽ kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam nabiyaam yel-sõm pa wãagr wa bala yẽ wa n wilg nebã wẽnd wa wilg nebã loɛɛga wilg nebã pʋʋsgo wilg nebã zakrã sẽn la tʋʋdem la zogr la wubri la dĩinã lemsã gilli nabiyaamã alayhi salatu wassalam wa wilg nebã yaa yẽ kɩ tɩ nabiyaam yel-sõm pa na wãag n tog tã yũna yikri yãmba ne la donc sã n mikame tɩ yaa woto yaa vẽenega na n tɩ paas tãabã yaa bõe b yeelame bõe maa fo menga basa aw waladin salihin yad'u la maa fo basa bi-sõngo zaa biiga ne bi-sõngo tɩ biiga me wẽnna yelg n kot wẽnd n kõt fo yõ soaba laasra tɩ yelg n manegame t'a sã n bas ned n mi wẽnd wã ra n ges b goa bãngr sẽn tar nafa la b gom wala sãra zoɛtga la b gome wala biis n ya bi-sõngo a taabã fãa wẽnba yeelame tɩ ned sãn paam bãngre a tigma taabã gilli wẽnnaam sã n lok fo biiga n yelg n bãng wẽnde me alqur'ane n yẽla dĩinã bãng tõog tɛka wẽnd kõn fo tãabã bala biiga na maana sadaka jaariya fo yĩnga tɩ wẽnnaam sã n loka a bãngrã me na n nafa fo alkiyom me fõ na n sus alqur'an karen-biisã a ma wa poorẽ sugdem a saambã poorẽ sugdem tɩ hadisa wa yetɩ alqur'an karen-biiga b na n deng n tall a saambã ne ma wã n wa tʋg n dʋgẽ alkiyom daar taab la wɛ n deng n waoog b yiibã nanda tɩ nebã tẽeg tɩ ya bãmb la qur'ana rãmba ne tɩ na yaa b saam dãmba tɩ b sok fama baluka binnajli tɩ b sok tɩ biiga alhamda yɩ wãna tɩ sãn mi tɩ saambã wa deng yaa woto biiga waoodamã sã wẽnd mi yãmba ne donc yaa bũn ning sẽn yaa vẽenega sãn leb n yaa bi-sõngame bi-sõng yɩɩla foom bas bii tɩ mi wẽnd la. Bɩ mi wẽnd n tõe n karem alqur'an sõma n tõe n zẽka nugr n kos wẽnd n kõ fo ned n yik n bao ligd n kẽ yɛla fãa n kaas n tigim wa n kʋl yɩ tɩ neb sũur wãb wa la rã taa wẽnd bɩ tɩ t'a zamana gil yẽ tɩ b gome la b gome la rã taa wẽnd nengẽ yẽ a ning sẽn bɩ yaa vẽenem tɩ ba tõe n ta wa. Donc yaa rẽ n ket masã tɩ yɛla d rɩka sora d sãn dɩka sora yaa yole-yole tõnd dũni wã manegdame alkiyom me d bõsdame inchallah. Donc sã mikame tɩ yaa wotone ya wa sẽn yeta bala yaa karen-doog paam sẽn sawa ratame tɩ d tẽe taaba tɩ koreng yelle a pa ne yɛm yelle. Koreng yaa karen-sãamba, a yaa karen-biiga, a yaa karen-doogẽ, a rẽ me yaa zamaana rãmba, a yaa karen-biisã saam dãmba raglba mam n na n yãlem tɩ korengã yell maneg. Donc sã n mikame tɩ yaa wotone ka pa zĩnd kaane n dee korengã wala kiuugã tã bɩ ya kiuugã naase bɩ ya kiuugã no tɩ bãas sẽn ye wa kẽ sʋka n pɩʋʋgẽ tɩ sabab tɩ wãagr zĩnd beene rallame tɩ ya kam saar bala. Donc wakat kãnga kɩʋsg n be be. Donc yãmb kell n modg wakat fãa tẽegda yẽ kambã sãn leb zagsẽ wã d da rɩt bala ning pʋtẽ wã tɩ b kood ye da rɩ kambã bala n ning raasẽ wã n ning yaab dãmbẽ wã n ning rũmsg gũubo n yaool n bas tɩ b pa lakd alqur'an ye. B sẽn deeg koreng ning ka moalim nengẽ wã bɩ karen-saam ning wã pa leb n tẽegre sãn ka vẽer koreng n yiki yẽ ka bũ ning sẽn tõe n tall n le wa nafɩa ye a sẽn wat n na n wa tɩ yẽ menemame. Donc sã n mikame tɩ yaa woto yãmb me modg fo yaa ma fo yaa saamba moore kamba tɩ b tẽegde zaabr fãa modg n tẽeg fo sẽn deega la bane b sẽn le zĩnd ka b reega zogdo b karema aya rãmba karema hadis rãmba n wilg zogd ning sẽn be beene yãmba ne yãmb me na n zogla kambã yõ a sẽn karem bũ ning n manega a sãn maan yẽla fo meng n karem la n yetɩ woto la woto yaa rɩ ka rẽ. Donc fo fãa yaa bũ ning yaa wʋbro fo fãa yaa bũmb ninga n yaa wʋbre tɩ rũndã kambã yãmb sẽn tees bũ ninga reegda la yãmb sãn bas tɩ b lebg bɛda tɩ yaa biigã ka wʋm ye fo me ra ka wʋm wa fo me sãn da wʋm n teesa bala a ra na n yɩ wʋmda yaa rẽ kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam nabiyaam da yɩɩme n maan yɩɩr ne lislaambã kõm zãam a ra yɩ maana yɩɩr wʋsg ne lislaambã kõmba tɩ hadisu Anas wa wẽnd yɛl bɩ a yĩnga tɩ yetɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam da tõe n yaa bãmba tɩ bãmb sũur zĩig deem ne biigrã ned fãa zĩig a dɩka karg n tɩ biigrẽ wã n tẽeg kargrã wa fooga wã bãmb da maanda yõn deemdẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam sã n yaa bãmba la sẽn soogd n wata n ning bãmb sallẽ tɩ bãmb deemdẽ t'a rob ne saab n fãa gil zuta la a sok bãmb yaa a Wẽnnaam bee ya tɩ kambã yetɩ Wẽnnaam bee yĩngre b sok Wẽnnaam yaa wãna kambã yetɩ Wẽnnaam yaa ye b sok tɩ mam yaa ãna tɩ yetɩ anta rasulullah fo yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã wã fãa yaa nabiyaam tɩ wul lislaambã kõmba yaa vẽenega. Kadalika leb n wa hadis Abdullah Albajali radiallahu anhu la yetɩ kunna ghilmanan hazura tõnd da yɩɩme n da yaa koamba n yaa yãase tɩ yãmb pa wek ye tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam da yɩɩme t'a sã yib n tigse tõnd kambã kom-bõora woto tɩ yaa pʋʋr jaa jaa fakana yuallimuna al-imana tɩ tʋma alayhi salatu wassalam a ra wilgda tõnd lɩ-moonga la sɩd kũuna dĩinã yɛga dĩinã yẽg-yẽga a wilgd lislaambã kom-bõonego tɩ b rẽ yẽ zab yama la yetɩ bãmb sẽn wa n leba koamba tɩ b yʋʋm zẽk bilf n tõe n dee a yɛre allamana alqur'ana fazdadna bihi imana la sẽn saatʋm alqur'ana bilf bilfo tɩ tõnd da yẽ n paas nenem lɩ-moonga a yaa lebg lislaam bala. Donc bũmb fãa yaa wilgre wa bũmb fãa a yaa wilgri. Donc a maan deegr ka wa yaa bãngre a yaa wilgri n da ra gɩga pa fɩlk biig n kẽng Amerik n tʋg yao million koabga t'a pa karem deena ned zĩnd ka n deeba yaa sʋr yɛnga Wẽnnaam nengẽ alkiyɔɔmã b sã n na n pees yõ zɩɩsdm yɩɩda yẽ ne karen-doogã fãa yõ zɩɩsdmã yɩɩda yẽ ne karen-doogã fãa. Donc yaa bũmb ninga n da tɩ naag taab n bãng dĩinã korenga a valɛɛr ninga la qɩɩma la yoor ning sẽn bee pʋgẽ dũni korenga yẽ yaa dũni nafa tɩ wa zĩnde pʋgẽ wa sẽn tõe n nam ãdem-bi vɩɩm da ka yaa yõor ye yãmba la dĩinã korenga ka be d roolg ye fo paam ka a vẽenega alkiyom me wẽnd sãn sak y paamdame bala yaa alkiyom sol la yẽnda yãmba ne tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ khayrukum man taallama alqur'ana wa allama tɩ yãmb pʋgẽ n tog n yɩl neer wɛ la yɩllem Wẽnnaam nengẽ yaa sẽn zãmsa alqur'ana n bãng la leb n dɩk n wilga to pa yet sẽn zãmsa dũni wã yɛla qur'ana la gom bala yẽ yaa wẽnd tɩ b yetɩ bõe sharaf alilmi bi sharaf almalum fo sãn dat n bãng bãng ning fo f baoora waoora yaa ned ning yʋʋr fo sẽn tara n karemda yẽla fo bãngda valɛɛra f sã yeta zagr n yeelame. T'a zagla ka yɩɩl ka be sõka pa gomda gom wa la ba yetɩ naabe yeelame a baa nab ka yãmba min ka gomda yaa gomda donc wẽnd goama me yaa wẽ sã yetɩ wẽnd n yeele a gomda tara zẽelem tɩ bõn-dãnsã sũyẽ yaa yẽ kɩt mosã tɩ fo bii sã wa tog n na n zãms yõ la leb n dee nabiyaamã alayhi salatu wasalam n wa ne wã ya bãmb tɩ yaa dũni nafa a leb n yaa yõd wʋsgo la yãmba na n tog n paam la sã wa rabd baasg masã yaa na taam n bãng tɩ korenga woto korenga yaa wudb sẽn yeela b yeelame sharafun wa amana koreng ya bũmb ninga a yaa zĩig bũmb a yaa waoor bũmbu a leb n yaa bũmb ning sẽn yaa zɩɩb n yaa goblle tɩ b na n soka yelle karen-saambã sẽn zĩ wã karen-biisã nebã kõamba yaa amana tɩ Wẽnnaam dɩk n togl karen-saam dãmba. Wẽnnaam yetɩ ya ayuha alladina amanu la takhunu allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna jambane tɩ Wẽnnaam yeele yaa yãmba mumin dãmba ra wa tog n yɩ neb ninsi sẽn na n tõm wẽnde ra zãmb wẽnd koɛ ra zãmbe Wẽnnaam tɩ n tʋʋma n tõm pa ye ra tog n zãmbe ya yãmba sẽn yam dãmb n maan yãmba sẽn yam n dɩk bao la n bobl yãmba tɩ yãmb tõem min tɩ yam tõemgo tɩ b rãmb yaoola n ka mi yẽ mosã la w na kõ yɛl n bobl fo tɩ fo maneg tɩ fo reeg n sãam d sãn ges wa nasaar karengẽ wã neb n dɩk b kamb n ning tɩ b wʋbba karen-saambã meng reeg kambã n wilgd zʋg yoore ba mengã n dood kamba ba me yood ne kõmba ba me wilgd b sẽn pa sakr fãa gilli ka woto bɩ hal tɩ bii meng sã wa yãk yam meng n dat n dɩk na kẽn sõngo n pid meng la a luri ba meng n na n ning yãnda taab taoore wa takhunu amanatikum wala woto b rɩka me n kõ yãmb tɩ yãmb wubi tɩ yãmb leb n zagbba n kõ pʋs n halkba wã yaa bũmb ning sẽn yaa zarb yella jamane donc lislaoongã korengo a pa wãn karengã taab ye fo sãn nee nebã kambã n karem tɩ pʋʋsg lɛɛr ta fo na n yiib lame tɩ pʋʋse la fo wilg pʋʋsga yẽ fãa naaga be wa fo sãn yeel fo b kẽesa fo koreng fo wilgd yaa la ba yeel fo wilg pʋʋsga yẽ ziri wa wa takhunu amanatikum yɩla woto la yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega yaa rẽ n kɩ tɩ b yeel yaa fo sã karen-saamba n dat tɩ wã mudarris najah la fo mengã exemplaire bala kambã sẽn ko piid fo yɩɩda fo ko piid f saam nembã rẽ wã modg tɩ karen-saam yelem yaa sõma karen-saambã zʋgr yaa sõma karen-saam no-kẽndr yaa sõma fãa yẽ meng sẽn naf biige na yɩɩda nasam ning fo wilgde wã bal yẽ bũmb ning yaa vẽenega yẽ yaa tarbiya mubashara yamana tarbiya gayru maqsuda wa tarbiya wẽnga yeele yẽ yaa bũmb ning sẽn kẽed ãdem-biig yama n yɩɩ fo sẽn na na n gom ne wã t'a yama wa wel t'a tõog n bãng tɩ yaa gom sõnga yambane donc sã mikame tɩ yaa woto yẽ yaa bũmb ninga n yaa amaana wa yiib n soaba yaa moã kamba saam bãmb bãng tɩ karen-saambã sẽn zãad yam kambã yẽ me tara amaana yãmb zugu yẽ me tara amaana wã rẽnem yaa bõe d mi tɩ dɩka taab alkawla tɩ dĩnd fãa sõm n yaa wotone t'a biigã tõog n paam tongre bala vɩɩmã lebga bõe dona dona wa lebga kõ taaba fo me kõt n kõ wa fo me a yetɩ fa kõte tɩ yẽ me wẽbg wa karen-saam me pa yẽbga a pa rao koɛɛngã yẽ me rɩtame donc sã mikame tɩ yaa woto yaa haqi rãmbã n bebe tɩ bãmb me sã n kõ yãmba bɩ yãmb me kõ b haqi rãmba n tɩ yɩd wa rãmda yʋʋmda paoola korem-doogo n da pa wa menga karem-zã tara zu-leesg wɛ n ba sokr wanda yʋʋmda pãagã sẽn wa n kẽ wã karem pa sã n zĩ tɩ b yãla karengo sãn gom tɩ b yaoom baasɛ lebga goama tɩ bõna yãmb karem ya ad yaa tʋʋm wa b pa karem wa la rĩnge saa sã n ni tɩ gob pa tõog bãng tõog la saa sãn nia tɩ gob pa na n tõog bãng na n wãbame yẽ yẽ tɩ lɛ fo wa tõoda la tõog bãngã wãbdame karen-saam me bãaga me sẽn wa yaa zu-lɛɛga la fo sã n burkin neda fo na modg yaoom baasem fo pa na n maanda yɛ bõna yãmb karem ya la karen-saam sã pa ta veere fo na n karem f biige bɩ ãn na n karema bala karen-saam na n sõnga menga n paam n ta vẽere donc neb nins me sẽn kẽes f kamba wa takhunu amanatikum yãmb me ra tog n zãmbe basem yãmb dãmba y tõem tɩ yãmb dɩka alkao tɩ na yao karengã rigdi wa goamã yẽn tʋg n tɩ yaara wãsã n wãbd nebã yaool n maanda korengã meng la sẽn ka n da ka tõoga wã la fo biigã me n bãng bũ-ninga fo ra pa tõe n karem yõ zakẽ wã ne wã pɩg Wẽnnaam bala la ned fãa gil kɩsa haqe tɩ yẽnda yaa bũmb ninga sẽn yaa sõma korengã yaa wa sẽn yeela a yaa bũmb ning sẽn yaa waoogre tɩ waoor sõm n zĩnd pʋgã karen-saam dãmba b pa neba n yaa masumun Wẽnnaam pa gub ye karen-saam me yõsgdame karen-saamba a yõsgdame karen-saam tõe n wẽ fo biiga a tõe n tʋʋg fo biiga a tõe n maan bũmb tɩ loog n nams fo bãmb tɩ Wẽnnaam pa bõa ye karen-saam me wa n yõsg zĩig ninga. Yãmb me yaafa tɩ bãngr baoob meng n yaa woto la fo sãn ga na n sak tɩ paoog fo biigã ma paba wakat ninga n yik n na wa paoog rãnsaam ned taoor bɩ yĩnga a bɩ-kãngã sẽn da kiidɩ fo na n zãra yẽnda na n sõog bala pa na n yẽ yõod la bii me sẽn bala n sak n deeg karen-saam baoode yẽ me vɩɩm pʋga põn na fɩ ne bũmb ning bãngdbã sẽn tar gom wʋsg zugu tɩ yaa vẽnega. Donc sã n mikame tɩ yaa boto ya tõnd kõta Wẽnnaam tɩ d fãa tɩ d yɩ sʋga rãmba la d yɩ wʋmdba la d yɩ maan taab doose tɩ vɩɩmã ka yɩɩd woto ye ned ka be n tõe n kõ a to t'a yel maneg ye la pʋ-peelmã la sũyã rat taabã yĩnga la do-sõma wã sẽn kõt taaba a yɩta sabab tɩ Wẽnnaam maneg tõnd yella la leb n tog n tɩlgd alkiyom daare tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩlgd gelle wẽna yaa fʋ zũnuba la wẽna reegd fãa gel tuurgo la tẽeda taab wakat fãa tɩ karen-dota madras rãmba fo sẽn lʋɩ dũniyã wɛɛng ning fãa a yella ya nin-bãanega madras ka bɩ fo n na n taa vacance la ba kɩ a pa kut waka wa bala ka wa sã wa kut mi tɩ tõnd dengd n toog n tigi nebã sõma bãmb yaoolg n sɩng b yella la ka wa ya Qur'an me la sẽn pa nom neba yẽ yemb yiib soaba madras sẽn yelle fo sãn taa karen-dota zĩig sãnda me n ket n ya zãna n kɩ wa la bãng tɩ Wẽnnaam yella yaa woto yãmb ne ya kɩ woto bala la wa tɩ yii ka bala yãmb da pa tẽede hal n wa yãs ne dĩinã a wala tɩ bakaana la tʋg n yãna sẽgna ka raison de noara wala n wa tʋg yãna Burkina sooga hal t'a yʋʋra tẽ wa piuuge tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã sabab. Donc fãa yaa bũmb ninga n yaa vẽenega tɩ tɩ me boolã nebã b gil tɩ d naag taaba karen-dooga pa karen-saambã n so pa fõnda tɛɛrã n so pa ned ning n yɩ saba wala Alhaji Abdurahman tɩba rãmba a b fãa gil maanam tɩ d naag taab me ba yira ned fãa sẽn tar la met wã neb n met roto neb me yãk yam n me misa neb me yãk yam n na me karen-doto neb me yãk yam n na n wilg la a ba kõma ned fãa gil meta ba yira la meeb sẽn tɩ yɩɩla yaa fõn na me n dɩk n kõ Wẽnde sã n me tɩ yaa Wẽnd yʋʋra be taoore yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa sõma d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna yɩlgd neeg rãmba la Wẽnna yaaf zunuuba la Wẽnna reegd fãa gil tʋʋsgo wilgb tɩ yaa tẽegr bala ne wakata sẽn kẽesa wa tɩ tẽegrã pʋg zemsg sẽn kẽ pʋgã Wẽnna pʋgẽ sõmdã n kʋr gelle yẽsg sẽn wa n kẽ pʋgã d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafdo Wẽnna kõr yaoolem neere. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حي على.